Де дийне даларца нохчийн къоман маргӀалан агӀонаш еллуш лаьтта. Цкъа мацах дай баьхначийн хьалабаха цига Ӏе эсалийн хӀолламаш тергам бан лаам гӀоттуш го. Тахана дерг кхана доцуш, гӀаш лелачохь машинаш берте тӀе а йоьлхуш, кадаларан гӀуллакх тоделла догӀу. Махкахой, тахана вай долу меттиг Итон-Кхаьлла кӀоштана чу йогӀуш йолу Никар олучу меттехь ду. Иза ТӀерий чу йогӀуш йолчу 24 юьртах цхьаъ, пхьа ю. Никархой тхо догӀу аьлла, Нохчийчуьн еа а маьӀӀе, бекъабеллачера схьагулбелла шайн дай дӀабоьхкинчу метте. Хууш ма-хиллара, 1944-чу шарахь дерриге а къоман тӀебеанчу балано тахана кога меттахӀитта дуьтуш дацара вай. Цу хенахь Ӏожаллин кес йоккхуш, охьадаьккхина адам кху меттиге сатуьйсуш делла дӀадаьлла. Я тӀаьхьаьрчу тӀаьхьенна хӀара ниӀмат гур ду аьлла, тешаш хилла долуш киртигаш ехна ду вай. Никар йоккха шахьар хилла билгалонаш дукха ма-дду Ӏохкуш гӀаланаш, ширкешнаш, бӀаьвнаш йийча хаало. Дехьий-сехьий чӀож долуш, тӀеман гӀаролна а, кхерамазаллина а дикка кӀиралла лело аьтто болуш меттиг ю. Никара ТӀерлойн махкахь йолуш йолчу яртех цхьа юрт ю. Юрт массо а яртел адам алсам долуш йоккха юрт хилла иза. Никара шен исторический значение йолуш, хьалха дуьйна хьан тӀемана тӀейогӀучу гӀерашна, хӀуманна дуьхьал нах а лаьтташ, кхин дӀа лахахь шел дехьа болуш болу тӀерлой лар а беш, и меттиг лар а еш, цига тӀебогӀуш болу бакъ хӀума царна дуьхьало а еш, лаьттана меттиг ю Никара. Население йоккха а йолуш, 70-70 берий цкъа ара а волуш, тӀамна а, гӀирсна а, хӀуманна а. Имам Шамал имамат йолчу хенахь, имамат чу ца йогӀуш дуьхьал яьлла юрт хилла иза. ТӀаьхье цхьа барт хилла церан, цхьаъ-шиъ наиб хоржу йоккха юрт ю аьлла, иштта барт хилла церан. Барт хиллачул тӀаьхьа цхьа суьйлийн наибаш хӀума алсам бовла а буьйлабелла, харц леларш юкъехь а хилла, цара церан юха гергарло а, доха а доьхна юкъера барт хӀума. Иштта лаьттана юрт ю, нахаца долуш хӀума. Тхан дай цу юьртахь бина, Ӏийна а, кхийна а бу. Итар тӀаьхьенах бохуш ду тхо. Итар тхан где-то ворхӀалгӀа-бархӀалгӀа да ву, цуьнан тӀаьхье Зайт, Хьежа Зайт бохуш, цигара охьабогӀуш. ХӀинца оцу Никар хьал чу вуьгучу аьрру агӀор церан хилла гӀишлош хӀума йоьхна муьлш делахь лар хӀума 1 метр сов лаьтташ ю. ТӀаккха вовшийн хаза бертахь дика Ӏаш нах хилла цу юьртара берш, цу юьртахь эвлаяъ дакъа долуш ву олуш стаг хилла, ШаӀма. Иштта дика яьллина юрт ю иза, цхьана хенахь шен адрес долуш, хӀума а долуш, нахана гулла а хууш. Зезагаш хьулбинчу махко тахана тезет кхобу бехказа дита дезначу лаьмнашна. ХӀора тӀулг иза мотт кхаба висина теш ву йийцинчу харцонна. Охьархьала кхуза кхача еза шерачу некъаца а 3-4 сахьт хан. Цу заманчохь гӀаш лайлахула масех дийнахь некъ беш, карахь схьаэцнарг бен хӀума а доцуш, декъаза йорта ла езна церан. 2017-чу шарахь кхузахь Никарахь хӀара маьждиг схьадоьллича даьхкина программа йира оха. Доккха сагӀа а доккхуш, мовлид а доьшуш, кешнийн хьарме а боьлхуш, зиярт дина наха цу дийнахь. Совет заманахь хӀокху ламанца йолчу кӀошташкахь колхозаш йихкина хиллера цу хенахь хиллачу Ӏедало. ЖаӀуй, БежаӀуй шайн даьхний, вай культура хӀолламаш чу а лаьхкина, талоран болх беш байчи, хӀокху Никарахь долчунна дола деш вара волу Чичканов Ӏийса, и тайпа гӀиллакх дацара шена гича, говр хаьхкина охьа а вахана оцу колхозаша тӀедиллинчу Ӏедале и даьхни цу чуьра арадаха аьлла олура Ӏийсас. Массо а хӀуманна само йолуш, дай баьхначу лаьттанашна бӀаьрг Ӏуналла а деш, ваьхна хилла никархо, ша дӀаваллалц, Дала гечдойла цунна, хӀинца воцуш ву иза. Оцу Ӏийсан кӀанта Хьамзата оьшнара маьждиг тӀера хьала Никара маьждиг тӀе кхаччалц некъ бейтина, шен ден хьуьнар кхидӀа даха деш. Кхузахь баьхначу нехан эсана а, кху маьждиг хьокъана а беркате лар ю-кх иза, тахана яха йисина. Вайн дай дӀабохийна, хӀокху чуьра, хӀокху Никар чуьра, дехьара а, сехьара а ярташка хьа а кхайкхина, хьабахка а бина гӀазкхаша, оьрсаша, хӀокху чуьра дӀабигина, Алкуни а бигина, Итон-Кхайла а бигина, иштта дӀай-схьа бохийна. ХӀара вай бусалба дин лелош вай цу хенахь заманчохь, около 500 лет хан-зама ю олуш хезна суна, кхузахь иштта ламазаш а деш, вай дай Ӏийна баьхна меттиг ю-кх хӀара. ХӀокхуза, хӀо маьждигехь хьалхаваьлла, Бийболт ШаӀма олуш хилла, дешна стаг хилла, цуьнан гергара нах хилла кхин а, никархой болуш. Кху маьждигехь ламазаш а деш, Ӏаш, бехаш, кхузахь хьалакхиъна, 15 ваьлча дуьйна дахьа, шен ламаз-мархица а, Къуръанца а, Ӏилма чӀогӀа, бусалбанийн Ӏилма Ӏамош хилла, дика чӀогӀа кхеташ а хилла Бийболт ШаӀма. Кхузахь имам а лелийна цо, хьалхаваьлла нахе ламазаш дойтуш хилла. Кхузара ваьлча, меттиг дукха, нах дукха баьлла, алсам баьлча, хьуьлла уьшна олуш меттиг юьтукехь доккха маьждиг дина. Цига охьа а бахана. Цига дерг вай цига кхаьчча, цу меттехь, Дала мукъ лахь, цига кхечара а тӀе а тухуш, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх. 1885 году вина хилла и Бийболт ШаӀма. 1942 году кхузара Марсанца охьа а вахана. Охьа ваханчохь цуьнан 57 лет хилла, цигахь валар нисделла, цигахь дӀа а велла. Дукха меттигаш ю вай ламанца адам дохор хьал ца дохуьйтуш, бехказа хьийзийна. Цунах дӀакъахкарх, охьа шайна дӀатарлойла долчий охьахевшийна таханалц бехаш бу. 90 шо сов даьлла, дай эс да ца туьгийча, никархой хьаллела кхуза. Юкъ-кара кадерга кхузахь хӀусам йоха лаам болуш. ДӀабохабечхьана ТӀерло махкара бу. ТӀерло воша а тоьхна, дов ЧӀежи чохь тӀаьхьара буьйса а яьккхина, иштта Сицовска агӀор ахбигана бу. ДӀабохийна кхоьллича зама а яьккхина, цӀа бахка пурба деллачул тӀаьхьа кхуза хьабаьхкина, ДегӀастан чу баьхкича, кхуза вай дай хьабахка бакъо ца елла цара. Цара пурба ца далар бахьана долуш, кхуза Ӏийна болу никархой, тӀаьхьенаш, дай, уьш Хьалха-Мартан тӀехь, Гихчахь, Саймаршкахь, Ӏашо-ГотарахьӀ, Серноводскехь иштта Ӏохайшина. Кхузара шайн дай ахар, шайн дай Ӏийна махкана, безамана лууш а хилла, делахь Ӏедало цу заманчохь бакъо ца еллар тера кхуза хьа ца бохуш бисина бу уьш. Даиман уьш хьехаеш шайн хилла марзонаш, и белхаш буьйцуш хийла, Ӏохайшина къамелаш деш баккхийчаьрга ладийгӀина ду-кх вай. Юкъара бӀешерийн тӀемаш, 1220-гӀа шераш уггаре а къизачарех цхьаъ лара мегар долуш ду исторехь. Суьйлийн махкара схьа чудеъначу монголийн эскаран цур ша доху санна серш далоран белхаш бан доладелира. Амма нохчийн лаьмнашкахь духадохоран белхаш лан безачий эшам хилла юхабирзира. Никархоша йинчу кечонна цецдеанчу талорхоша юханехьа юм йира. Ницкъ, таро а, гӀора а меттадалац аьлла. ТӀаьхь-тӀаьхьа хуьлучу бохамийн бозаллаша дукха гӀаланаш дӀашарийна, цкъа мацах адам даьхна хӀусамаш. Никар хьаьвхье агӀор хиларна малх кхетийла наггахь бен ца хуьлу хӀокху шина чӀожехула. ЦӀечу дешех кхийолу меттигаш кхалахь а, никархошна шайн меттиг хазахета-кх, ца хетийла а дац. ХӀинца тхо хьаладевлла меттиг мацах цкъа лаьттинчу гӀаролхан бӀаьвнех йисина ахка ю, замано йохаро санна, тӀеман герз деттаралла кхунах. Оха Никара ял луш ца хилла. Имаман бӀо буй оцунна, цуьнан бӀон. ТӀаккха и ял луш ца хилча, хьогаллица кӀел буьтур бу ша аьлла, кху го лаьцна-кх цо. Цхьана баттахь 22 дийнахь латтийна кху гонахь и го цо. Кхара хӀун деш хилла? И ахь догӀу хи ду, и ахь догӀу хи ду, и ши хи эццовш кхеташ ду и шиъ. ДӀогара уьйригаш чу кхоьссича а, оцу чу бужу иза, дӀабаха йиш яц цуьнан, оцу агӀор лам бу, иштта шина лам юккъе кхоьссича. Кху агӀор а лам бу, и иштта лам бу, оцу буьххьера и уьйригаш чу кхийсаш хилла-кх цара. ТӀаккха буьйсанна хьаладогӀуш хилла, буьйсанна чу а кхийсаш хьаладогӀуш хилла, оцу уьйригаш и хи впитывать деш хилла. ТӀергӀан уьйригаш ду, ало, гомаш неӀарах дина тай дуй, и тӀехула хьарша а дой, досягаемости реки, хьадогӀуш долу хин. Делахь кхин кхарна дан хӀума дац, это бесполезно. Цара хӀун лелийний, иш цара муха сдать ца дини, лам буьхье хи ма даций. ТӀаккха вуьшта технически хи олу-кх вай, цхьа чу гӀуллакх деш, хӀума а долуш долу, хьал цӀенкъаш ма хиллий, хьалха хӀинца санна плиткаш а, аннаш ма ца хиллий. Иштта цхьа чан санна йина, цхьа бассейн санна меттиг хилла церан ша йина. БӀаьсти, гуьйрана ларга а ца лоргаш болу уьстагӀ бац, боккха тӀаргӀа болу цуьнан тӀе, бех тӀаргӀа. И уьстагӀи дайа а дайш, и кхекхи дуй, иш оцу лам буьхье иштта буьйсанна хӀинца гой шуна. И тхир дуй, тхир, осадок яц, иза цо наполнять еш хилла. Хи дуй оцу тхир. Юха и цӀокарши яц, и уьстагӀа цӀокарши. Иш оцу юххе хьа а яхьий, гӀассал хьовза а иза катать еш хилла, оцу чуьра хи сливаться деш хилла цу чу. Иштта и технически, а дууш долу хи кхера Яра хилла, я ши хи ду. Оха шиннах хи чу чӀогӀа форель ю кху чу. Шинна чӀогӀа полезно ду. Суна яра хӀинца дага ца догӀу суна, воккха сагана-м хаьа иза. Цхьаъ деза ду окхаза, тяжёлая вода. ХӀинца оха шина хинах, яра суна мила охьа Никар аьхка ду дай дег лёгкая вода. ХӀинца дай, а цхьаъ деза тяжёлая вода. Я ши хи. ХӀа, хӀа. Иштта гӀуллакх хилла кхуза. Яккхийла яц кхерг, имам Шамиле яккхийла яц хӀара. И оцу вай лулахошна, гуьршна кхузара и астагӀа темар тӀе вахийтина а вац кху кӀенташ. Я Сайд Ӏабдуллас дийцара иза кхуза. Истори тӀаккха цхьацца болчара шена хеттарш дийца. Баккхийчара хӀинца оцу ШатагӀера дас, воккха саг вара-кх иза, Жеби. Цо дийцаш, кегийчара ла ма дийгӀарий. Имамат чу ца йогӀуш, кхин иза ца хилча, шена дӀога дӀаяла езаш йолуш йолу отчётана, цо яхьа яхьана, за маленький посёлок он создал в Дагестане, Никар аьлла. Гохоший, никархоший имам Шамилна ял ца елла олуш ду-кх. Оцу ши бӀаьрг баьккхина бах оцу гохочуьнан, воккха саг, суна цӀий ца елла цуьнан. Оцеран бӀов чу оцу имам Шамил наибаш бац оцара, ял ца луш. Иш буьйсанна дӀа а бийшина, и шен ши бӀаьрг баьккхина болуш ша, и шен меттиг йовза ма еза цуьнан. Шаьлтан царний 9 элар, 12 элар оцу имам Шамил иш байина бах цо. Оцу гохочо. Иштта баккхийчара дийцаш хезна хӀуманаш ду-кх уьш. Совет заманахь Ӏилманаш дукха ца бинехь а, талламан белхаш бина меттиг ю Никар. Тайпана векалш дуьйцу, цара ахкаш деш кхузара коьрта туьллу гӀема схьаяьккхира аьлла. Амма цуьнца карийна герзан чалхаш, кхабан аьхкаш, тӀеман барзакъ дахкарлахь дисна хьехош меттиг боцуш. Ӏилманчийн бӀо оьшуш меттиг ю нохчийн лаьмнаш. Ахкаш деш талламаш бан археологаша. Коьртаниг суна хӀун хета аьлча, Никара, кхуьнан тохара со, соьца цхьа накъостий бара хьалхо, тӀом дӀабаьллачу хенахь гӀали дахана. Иштта тхо дӀахьежаш даьлча, оцу цхьа развалина юкъера цхьа стаг хьан тӀевеа тхуна. Цо салам а делла, иштта 60 шо хир долуш саг ву иза. Цо боху тхоьга: «Шу мичара ду, хьенах ду шун тайпана?» Ас боху: «Тхо тӀерлой ду». «Ну, тӀерлойн дара шайн милохь гарах ду шу?» боху цо. «Никархой а ду, барай а ду», аьлла. Ас аьлча, цо боху: «Никар хилла хьо?» боху соьга. Ас боху: «Дуккхаза а хилла дика». «Лакхахь йистехь лаьтташ гӀали тӀе вахана хилла хьо?» боху цо. Ас боху: «Хилла». «А цу тӀехь дина долу сурт, тудам бини ахьа?» Ас ца бина боху тудам. «Эггара тӀаьхьаш шарӀ суд цу хьалха йина», боху цо. «Вай нохчийн гӀалгӀашна юкъе учёный, кандидат наук ву ша», боху цо. Этнограф, археолог, иштта дешна. Шаьш дара боху студенташ ду 62-й годехь Москвахара цхьа экспедици а еана, шаьш кху меттехь ахка а, иза кхуза далийнера боху Никар. Хьан боху шаьш цара тӀе а баьхкина, оха меттачера хьан ахка аьлла, шайга ахка дӀахӀиттира шаьш боху. Шаьш хьан а яхкича, цигара йоккха шлем яц, коьртачу, и яккхар боху цо кхетий. Цара цигара хьан. И хьан а яьккхина, чӀогӀа нийсина ша дерг а дина дӀадаьхьна. Ткъа и шарӀ суд хӀун суд хилла аьлча, цо дийцарехь, кхузара гуьржаша жа дигана хилла бохура кхетий, Ӏуьцани. Йо, цигара акха тӀерлош кхетий, орца а даьлла, и бехке верг лаца а лаьцна хьа а валийна. ШарӀ суд яра боху цига хаьттича. Цара и таг волчара 300 кхара етталора боху, цуьнан куьг ца доккхург. Вайна тӀаьхьено шайн рицкъанах эхь доьхкина аьлла, и эр ду, куьг даккха аьлла, иштта куьг даккхийтина бохура, ша учёный хиларх терра, иштта и къамел дира цо. Цкъа мацах Галанчожан кӀоштах лаьттина мехкаш а, Итон-Кхаьллара мехкаш а вовшех догӀуш, башха некъаш даьхна Ӏедалан коьртено. Ток хьалийгина, газ ялош ю. Ӏаламат кадолуш бохкуш бу, вай лаьмнех туьйра деш. Иштта вайн тидаме лоцуш, цанашкахь шорта дежийла а долуш, хьекъаш го говраш, уьстагӀий, бежнаш а. Дайшкахь лелийна гергарлонаш карладовла герга гӀерта и тайпа денделла лаьмнаш дайча. ХӀокху меттиг ша Дала цхьа токхе йина, даьхни дезийла а хӀума а дика йолуш, буц хьена йолуш, лулахоша эцу ке аьккхий а бу лулахой. Цара олура-кх, дохка тӀедеана а хӀума хилча, шайн даьхни Никара декъа тӀе дохура оха, декъа тӀе цхьана шина сахьтана даьлча, шайн цӀераш хӀусамнаношна хаьара, шура хӀума а хьена а йолуш, алсам маша а долуш, гӀуллакх хуьлура шайн олий. Иштта тахана Ӏай докъар даккха ца дезаш, дукхах долчу хьолахь, даьхни Ӏаьнах а долуш, хӀума а долуш, беркате мохк бу иза. Маьлха агӀо йолуш йолу лаьмнаш, лаьмнаш дукха ма дуй вайн, ган а гина шуна, кхоъ-биъ лам бу, охьадогӀуш масийтта хи ду. Иштта вахарна а, Ӏаьрна а, жима шийло ялахь, таьӀна чохь ялахь а, дика меттиг хилла иза. Ша и гӀаланаш хӀума а йолуш йолу меттиг, цу чуьра араболуш, иштта хица охьа а, хьала а бехаш Ӏийна нах. Кремль санна иштта гонахь керт йолуш, хӀума а йолуш, крепость хилла цу чуьра. Тахана и крепость гонахьара керташ хӀуманаш лахъелла, лахъеллехь лараш хӀума а гуш ю цигахь. Цу хенахь олхазар доцург тӀехула хӀума ца йолуш, защищённый меттиг а хилла иза, тӀемана хӀуманна тӀевогӀуш волу стаг тӀе ца кхачийта. Хаза дӀадоьгӀна ков а долуш, и ков шиъ сту а бужий, цаьрца цхьаъ а доьллуш, дӀа а къовлуш. Иштта меттиг хилла иза, чӀагӀо йолуш меттиг хилла-кх, массо хӀуманна а защищённый. ЧӀирана а, девнна а, хӀуманна а вогӀуш волу стаг чувала а, хӀума дан йиш йоцуш, шайн суьйранна дӀакъовлуш, Ӏуьйранна хьадоьллуш. Иштта шайн даьхни хӀума а лелош, паргӀат, маьрша, дика хьанал баха а беш, Ӏийна-кх цигара никархой. Никархой гонахьарчу нахаца барт болуш, тарлуш, нашхошца, галашца, кешца, аьккхашца, тӀаьххьара юрт ю иза ТӀерич чу хьалавогӀуш, Итон-Кхаьллара хьалаволавелча. Цундела пограничный юрт. Иштта шен меттиг йолуш Никар, иштта меттиг хилла-кх иза. Тахана ТӀери чудогӀуш долчу 24-нех цхьаъ тайпана гада дара вай шуна дӀадовзийтинарг, никархой. ГӀарлах хилла дозанех Ӏуьллу пхьа юьхьанца дуьйна шена тӀедолчу декхарех чекхйолуш лаьтта. Оцу массо а зерах чекхъяьлла никархойн бӀов лаьтта эзар шо даларх басах талхар бен гӀад ца саттош. Таханенна, кханенна аьлла, тоьхна дац и йинчу пхьеро тоьхна долу куьг. Доггах динчу нийятца хийла шен къоман хуьлуш болчу бозаллаш гора яхийта доцчу курра лаьтта иза лакхара охьа хьежар долуш. ТӀейогӀучу ханна вай лаамехь ду-кх цу хила аталучу эсаллин хӀолламийн видеоархиве программан дакъош деша, иштта тайпана меттигаш, историн агӀонаш дӀайовзийча болх бан.